Nangchohang he aphrang nanglitum diya nangchohang tha. Par association atum aphan si nangkepin. Nangli je CEM Tuliram Ronghang je tibur tei se se se. Nangli methang si kangton KSA atum aphan. Samson Teron akehai aphan nangli horjun pame ka kangton lake kangton. Hola KSA klem barim pu nanglitum bangphli photo pen press meet kangni a-KSA klem barim akethek. Parpik atum nanglitum chematha pame katha. Kenangsot pulo tangte ako nelitum press meeting nelitum sita. Inut CEM anut anut aphan kangchek, anut anut aphan kangton. Pini KSA pen chenglok pini pherangke atum aphan ta kangton kangchek. So aphan amoi kepabok atum lo. Lake alangtum ke dalal, son dalal akam keklem ajoine pu alangtum si chodet. Havarghat LAC pen neli president lo, alangli abang secretary lo, Bipin Singh Ronghang, neli Suren Kramsa. Si nelitum kopine kethekpik, ba keretpik si press meet along kevangji pu alam ta kali. Seta thekthedet reredet pusitame nelitum along dodun bom asong atum pen lo kacharli asong atum asabo alam kachetongte duchet mate chipusai ason duchet. Laso alam aphuthak si nelitum ta thithe ni ba tumi ni puson si ni hanglo. Si labangso angbong ke jasemet pet J I Kathar sir pen nelitum president lo, alangli pen ladak la lo charli asong atum chihili sai, chihili mane isi hini lo nani kechok an je kele an di dokok kopu tahai lo. Laso along nelitum ta isi hini ni hanglo. Si aphrangsi ke J I Kathar sir aphan kipu labang ke student atum aphan si kidnapper pusi kipu alam lo. Sitame labangso alam la kidnapper pu kipu abang ke, labang ke halabangso arni Matikhola playground along kedo pon a-meeting along alangli keningje ahut neli methang mata dolo, neli methang mata dolo, si alangli kidnapping pu abang ke student atum aphan le kipu kali. Jikunu amonit sitame kidnap det tahai. Si laso kidnap atum aphan ke lasi kidnapper pusi kipu. Karbi Anglong pu ta pupe, Karbi student kidnapper student pu ta pupe. Lasi alangli ke matro la kidnap bom atum. Ma komatsi kidnap ma lake mane thela bala tahai po, student tahai po ba kopine rong asor tahai po. Lasi halaso along abang ke la nelitum karjulong abang ke student aphan si kidnapper pu ke nelitum abang ke arjulongle. Pen neli mati arjulongle halaso. Arjudun kai lo ne pine sitame lason ke kidnapper lo, anke ako student pu ke pupe. Kidnapper Association puson si pu. Lasi laso along pulo tangte labang ke lo charli asong atum abang kacharju-i nangji alam abang ta avedet ma puson si neli pu da. Lasi isi pen isi, isi pen isi la nelitum APHLC atum aphan nangkebok abang ke do. Nangkebok ke penang ason dolo, lasi langdamlo pulo tangte ilitum abang ke, ilitum atirim tong heno lone, tiram tong heno ne, ma kopi tong heno ne labang ke dolo. Sitame ilitum ahemprek kehang along abang ke, jakong nangpangdukdun abang ke, abatai batai ta dolo. 1969 aningkan ta APHLC atum hemprek vanlo. Labangso hemprek ta Karbi Anglong asor ba Karbi atum abang ke Sotro Sing Teron inut ke kwangkri pen jok masi, laso aningkan Autonomous State ta ilitum en-un-edetlo. Laso en-un-edet masi nangtu ta long-edetlo. Laso pen thot ako dothulilo ASDC atum aningkan aningkan chepaduk chepalak pen, pan ne ason ason akesung kepho pen sitame chepaparsi alanglitum ta ningkan krehini bak council solailo. So council solaidet pen aphi ke alanglitum kopine komatlo ne karju abang chinidetlo, komatlo ne laso amei kehoidun abang ta chinidetlo. Sitame ilitum aphan laso hemprek longlok na pu kamatha kaheno dak atum dokok ajoine masi halaso dak kelongji dokdok ahut amat CPIML pen ASDC atum abang chebohongduklo. Laso chebohongduk amat chekakdaklo, laso chekakdak pen amat ke lake sir, J I Kathar sir abang halabangso arni nelitum arjulong lor abang ke alangli ke student atum aphan le kidnapper pu kali. Kidnap komatlo le kidnap pusitame lake kidnapper asong puson si pu. Lasi sir abang ke association atum aphan, KSA association atum aphan si kidnapper pu abang le direct kipu kali. Ako nangtum lahai arjuji pute a video ta non pada tu kok hai. Lasi la chimatha nangpo 1969 aningkan ta autonomous state along lo aphi ta kopi apotsi longledetlo. Komatsi ladak karjuplo. Lahai alam ta ilitum chimatha nang. Lasi pen ako ASDC pen CPIML atum kuchidunji kam klem pen lata kelong kudokdok ahut kosonsi ASDC pen CPIML bhong longdunlo. Laso kachibhong dun abang komatsi karjut ma, hala karjut abang henlo ke nunglo. Seta karjut abang ta komat nelitum chini. Lason thaksi ako, non ta lason thaksi nangkeplang tanglo. Lasi neli pini arni ladak la press meet along ningjeji abang ke lapu henlo. Lasi ilitum Karbi hijan, lapen ilitum Hemprek kehang hijan atum jongsi chibhong rong pudangte puthot non letha sitame Hemprek ta longledetji. Lapuson si neli thanlo. Lasi lason keklem abang dokok pusitame ako pupu jongsi chiputoklo pulotangte, ansi si amide kethepo, bangso amide ke hanji kali aphiong theong lapuson lo. Lapu a-Hemprek kehang abang ke bithu kori, ako kechibhong abang chibhong thurong, lasonsi theklong rong. Lasi chibhong hipin pen pupu ining kengsam seroi ra, komane ilitum aphan nangkarjudun abang kedo. Lapu te halatum aphansi ilitum langnoi. Athe non pu arni ning ke hala Charchi Molong bang phlikep ra isi amonit aphan gari arlo ma pathilap sitame non puta CBI inquiry thang ajat ho bulai thang kali. Lason ta thaksi non sitame lason ilitum aphan abang nangkarjudun atum abang deveklo lake. Neli abang ke Kursing Timung kechokche ta neli kepudamde. J I Kathar kechokche puta thek longle. Laso pen ako KSA atum le chokchepik ta neli kepudam atum ke. Athe latum aphan aphi abang avi keklem abang phai he, ahi mati di. Kadokave ta Hemprek aning hang, aning hang he abang ave mati di. Lasi student atum anta aning hang, lasi latum ta lason nangklemji pu abang neli matha. Hala karjut abang dokok le laso pen nangkok, lapuson nangjaje. Lasi halahai apor lo, lasi non abang ke pini pen apara abang ke pupu kachabok thap, mane blame, ko hormu kechipi thap abang klemkle ra ko puma kemesenji, asai kemesenji laphan abangsi klem nangpo, pupu ta ining kengsam nangpo, lasi nelitum pini ke abang abang ke, pupu atum pen sitame KSA atum pulo, ba la APHLC atum pulo, J I Kathar sir pulo, sitame mithun me-et pen choklem chodam ra ako la hodai ason athak Hemprek kehang abang ke ingtonte kene, lasonsi neli matha. Athe pra ako jongsi non aphan si kangtonkok, labangso Hemprek kehang pulotangte lake, munom sita kelongji komantu ne labangsi ne ke. Krungset erset asai deng deng ne. Jongsi la-an ke de, jongsi nangtum ke dei pulotangte holai atum ata dengtha. Pini Tuliram Ronghang akehai alangli inut CM. Anut anut aphan kangchek, anut anut aphan kangton. Pini KSA pen chenglok pini ha pherangke atum aphan ta kangton kangchi kangchek. Pi pulo nanglitum arjulongledet ma halaso amonit alam keningje ke. Halaso amonit kangton abang aphan kether ke nanglitum pilo nangmek che-ek dundedet ma. Ha? Lasi pini pen nanglitum aphan nangpachinilo, lapuson monit aphan kepamanghu, rat aphan kepamanghu asai ke ingtonnon, nangmethang apok, nangmethang ajoine chot ke. Nangmethang ale ajoine aphan chot ke. Nanglitum jongsi KSA ketem barim atum jongsi kemesen pasonte nanglitum a leadership ahut si KSA ro-et do nangpo. Non nanglitum nangli pok ajoine si ro phli ro pho kepadolo ke. Ha? Non apor APHLC aphan jakong kepapupji apor ke nanglitum eklai vet si kedo kachepaklang. Ning isivet pusi kedo kachepaklang. Nanglitum jongsi Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli ahamphang jongsi manpeng do nangji momo ta pirthe ruretik manpeng do nangji pulotangte nanglitum nangli methang anghoi nangli methang aman chebikok si nanglitum eklai vet do nangji ke. Eklai vet si nangjapo nangji ke. Pi pulo jat thekedet ke. Lasi lahenlo, lasi pini APHLC atum aphan mate J I Kathar sir amephi kekai lapen nanglitum kapinren thek pulotangte halatum aphan ta pinrem oi, Tuliram aphan ta pinrem oi, Amarsing Tisso aphan ta pinrem oi. Lapen jo laso a Nepali KSA aphan nangkangton kangthi halaso a Nepali atum aphan ta hangdam ra nanglitum ingsai tha. Nahang na puji abang ke. Lasi J I Kathar sir kidnapping, kidnapper student association pule kaningje kali, kidnapper association pusi kaningje. Dak ke mane Karbi aphan ke, Karbi aphan kelar pule kaningje kali. Je pini Karbi Karbi atum pusitame latum ke kidnap asong pusi kaningje ke. Kadokave Karbi aphan lake pu kali ke. Non KSA atum aphan, kadokave KSA atum aphan lake pu kali. Pini Lumding Road a-KSA nangpudaklo, Lumding Road a-KSA nanglitum aphan Tuliram Ronghang office construction amen pen 1 crore nangpi tiruset nanglitum he. Ha? Laso a-KSA atum aphansi nelitum nangpu ke. Lasi nanglitum KSA keklemji ta ot avelo lasi. Lasi pini dak social media, pini press meet athengno pensi pachinilo. Kadokave Karbi Anglong arat atum sitame la Lumding Road a-KSA atum aphan ke ilitum pinrem nangji, alanglitum non apor pini khei khei nangpachermuji aphansi alanglitum lapu-an la lam thipi kevan, ron thama kevan alanglitum. Pini APHLC asong rong atok ano Sixth Schedule alam kethan dam. Bharat adet kachari aron along ilitum akhei aphan jakong lason lason nangkepido pu awareness kethan dam. Halaso awareness nangkepatikuk dunji aphansi alanglitum keklem la Lumding Road a-KSA atum. Lasi alanglitum ke KSA kalilo, lason aphan amoi kepabop atumlo. Lake alanglitum ke dalal. Pini laso press meet along pensi neli pudaklo alanglitum ke dalal. Lahenlo lasi pini press meet kephapon alamthe ke lahenlo. Kenangsot pulotangte nelitum APHLC asong pen tame nelitum 26 constituency, MAC constituency do-an APHLC asong sitame nelitum khedung dengpon nangkok laso arong. Laso akangsai. Nanglitum jongsi pini J I Kathar aphan mephi kekai lapen kaike tame lason social media along pen, press meet along pen nanglitum kacherbok la kosonlo, jakong thurhamji meme. Laso alamthe vanver pulotangte nelitum sitame chingvai nangkokpo. Lahenlo lasi pini kadokave arat aphan tame choningrilo. Ilitum kechokche aphan ke, kechokche pu jonghai nangji, kali pulotangte ilitum dukbom sela, lasi keduk urelo ilitum Karbi Anglong arat. Pini bang bang adet ke bang planglaplo.